Di mana-mana macet, di mana-mana macet. Yeay! Di mana-mana macet, di mana-mana macet, di mana-mana macet. Yeay! Di mana-mana macet. Buset, laka jalanan macet banget nih ya. Ada apaan? Lihat coba itu. Hai. Buset, ada yang kagak pakai helm. Ditangkap polisi lo. Bukan main macetnya. Mobil pada kayak kacang rebus. Motor pada kayak kuaci. Numpuk semua. Bukan main macetnya. Jalanan gede, jalanan kecil, sama aja, macet-macet juga. Bodoh amat. Di mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Di mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Kagak di kampung, kagak di kota. Jalanan pada macet. Motor ngejubah, mobil ngedubah. Jalanan pada macet. Mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Di mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Kalau berkendara jangan pada ngegeruduk. Kalau ngegeruduk bisa keseruduk. Jangan pada ngebut kalau lagi macet. Nabrak mobil polisi, mau kalau bisa pucat. Macet, mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Di mana-mana macet, di mana-mana macet. Di mana-mana macet. Bang, keluar bang, buset lo mau berangkat kerja ini. Berangkat kerja emang jalan bapak moyang lo, ini daripada macet juga. Dagang kemana lo? Repot dulu lo. Minggir kemana emang gue mau nyebrang? Bodoh amat ya. Si orang yang udah tahu macet pengennya buru-buru aja. Lu mau buru-buru sampai sono lewat langit sono lo, agak macet. Barangan banget emang jalanan bapak moyang lo. Mereka kalau kita pikir, gue tabuk pala lo. Udah tahu macet ya. Kalau kita pikir mau buru-buru aja itu orang. Agak pernah ketiban betul kali itu bocah. Nah ini. Kalau berkendara jangan pada norak. Kalau ribut di jalan bisa jadi perkara. Hati-hati di jalan, bawa pelan-pelan.
ngojek. Hah, namanya kita kan kudu nyari duit buat anak bini ya. Gue pulang dulu ya. Hah, ya macet dah emang begini adanya. Hai deh. Ah, lagi-lagi. Dadah.